I te rā 10 o Peperuare, mataʻiti 2010, i te ora 2 i te pōpongi Māeata, kua ū a Aitutaki ki te ʻuruʻia tūranga toru, tei tapaʻia ē ko Pat. Kua taka atu ʻaianā te tua ʻopunga o Aitutaki. Ko te tua i pakari tōna tākinokinoʻanga, ko te ʻoire ko Ni Kaupara e tautū. ʻĀre ʻoki mātou i manako rava ē, mei te reira rava ē, kua viviki roa mai. ʻO te reira tua, ʻo tō aronga e kōkō ra ʻoki te, ʻāre, kāre tātou e ʻuriʻia, nā, nō mea takiʻua. Nā te raremaʻanga te matangi i te midnight i te reira pō, i taka ai tāua i reira, kāre ʻoki te ʻamamao, i ʻakarongo ki te au karere tei tae mai, i kore ana e paʻa e tupu. Tāku i kite atu, kāre te tangata i papa, kāre i te ʻamamao. ʻUa vānaʻo te tangata, te rinaki ē, mei te ʻuriʻia rā i tapa atu nei i muri atu, ʻua manako rātou kāre kino rava. I think there was enough warning given out. There was a lot of community meetings and preparedness. Those who prepared themselves, I suppose they were better prepared than the others. There were people who said, "Ah, bugger it." And then, as we know, a lot of people lost their houses. ʻĀre ʻoki e rātio i kiteʻia e te TV. So, ʻāre ʻoki i kite rā ē tē ʻakapeʻea nei. Noa atu rā kua serious tātou i te take e tātou ē. I think ko te damage will still happen. Ko te mea, ko te au ʻare tei kino ē, they were not up ki tērā standard nō te safety ē. Tōku irinakiʻanga kua papa te tangata, kua rava ʻoki te tuātau te ʻakakite mai ē te tūranga. Ko te ngāʻi ʻua i tāʻi ē, kāre i rauka ana i te ʻakakite ē tōna ririnui mei te kiteʻia e mātou ē. Ko te ʻōpati o te ngāʻi ʻākarakaraʻanga reva te ngāʻi mua i kite i te tupuʻanga mai o te ʻuriʻia Pat. Mai te taʻi 300 maire i te tua tokerau o Aitutaki, kua taeriʻaʻia e te matangi i reira ki te 35 maire i te ora. Ko te matangi ʻoki teia e ʻōrongaʻia ana te taʻi tūtū matangi mei teia rā i te taʻi ingoa. Te reira te tuātau i ʻōrongaʻia ai te ingoa ko Pat. Kia vātata mai rā ki Aitutaki, kua pakari mai te matangi, mei te 35 ki te 50, kua taere atu even ki te 60 maire i te ora. Kua riro teia ʻuriʻia Pat i te pupuʻi atu i tā mātou ngāʻi ʻākarakara reva, mea kore, rēkōti reva i ʻāmuri, kua tapa teia ki raro, nō te mea nō runga teia i te poupou a te Telecom. Kua kino atu teia, kāre i reira i rauka iā mātou i te rēkōti tika i te matangi viviki, matangi ririnui roa atu i te tuātau o Pat. I te tuātau rā i mua ake ka topa ai teia matīni nā mātou, kua taeriʻaʻia e mātou te taʻi 60 maire i te ora. Te taʻi au taime e riro atu ana ki te 80, mea kore 90 maire i te ora. Tēnā rā ʻo tō tātou ʻiti tangata i Aitutaki, kua kite rātou rā i te pakari tika ai o teia ʻuriʻia ko Pat, i muri ʻua ake ka topa ai teia matīni nā mātou. Ko te au kaveinga teia tei ʻākonokonoʻia nā mātou i roto i tā mātou au ʻakapapaʻanga tuatua, te manual, mē ka rokoʻia te taʻi ʻenua i roto i te basileia, i roto i te Kūki ʻAirani, e te taʻi matangi ririnui ē nō te ʻuriʻia, e ʻōrongaʻia ana nei te taʻi ʻāpara, e 36 ora, nō teia ʻenua kia ʻakapapa iāia. Tōku manakoʻanga ē kua rava te nūti i ʻakakiteʻia ki te ʻiti tangata, kāre nō Aitutaki ʻua, māri rā ki te ʻenua kātoatoa, te basileia kātoatoa i te Kūki ʻAirani. I te rā i tupu ai te ʻuriʻia, kua ʻakakite te Paraemineta o te Kūki ʻAirani a Jim Maruraʻi ki tō teia nei ao, ē tei roto a Aitutaki i tētaʻi tūranga tūmatetenga. I te reira tuātau, e 1671 te tārei tangata i runga i te ʻenua. Kua ʻakatuʻera vivikiʻia atu tētaʻi Emergency Operations Centre i Aitutaki, tei riro nā te au ʻakavā i runga i te ʻenua i tiaki i te reira. Kāreka rā ko te ʻakatereʻanga i te au ʻakakoroʻanga nō te ʻuriʻia i runga i te ʻenua ko Aitutaki, e ʻangaʻanga kāpiti te reira ki rotopū i te Emergency Management Cook Islands e te Kōnitara ʻEnua o Aitutaki. Me tupu ake tētaʻi kino ki runga i te ʻenua, ko te kōmiti ko te karangaʻia ko te Response Executive Cell. Ka riro mai reira ko te Police Commissioner, ko ia karanga tātou ē ko ia te National Controller. Ko ia te chairman o teia putuputuʻanga nō mātou. Nō te mea rā ʻoki i tupu ki Aitutaki, kāre i ʻaere, nō te mea e ʻōpupu ʻakavā rāi ʻoki tōna i mea, i Aitutaki, ei tauturu i te ʻangaʻanga i Aitutaki. Nō reira, nāku i reira i ʻakateretere iā mātou i Aitutaki. Tei Rarotonga nei ʻaia, e tētaʻi aronga ʻangaʻanga rāi ā mātou i te ʻakateretere i te ʻangaʻanga i Rarotonga nei. I te taeʻanga te tuatua ki Rarotonga ē kua kino a Aitutaki, kua rere atu tētaʻi pupu ʻākarakara ki Aitutaki nō te rave i tētaʻi tūtaka viviki. I roto i te reira pupu, te ʻakatere maʻata o te EMCI ko Charles Carlson, tētaʻi ngā engineer nō roto i te Minitiri o te ʻAngaʻanga, te tuʻanga o te TV e te Cook Island Red Cross i taua rā rāi i te marūʻanga mai te matangi i te avatea aʻiaʻi. E taʻi rāi te ʻāpā ora mātou i ʻakatikaʻia o te kimikimiʻanga, teia au kimikimiʻanga. Te tuʻanga muri tā mātou i te rere atuʻanga ki Aitutaki, koia ʻoki kua rere te pairere o te Air Raro e rima taime nā runga ki Aitutaki. Tā mātou ʻangaʻanga rā teia i te ʻākaromi i runga mai i te rangi, eaʻa te tū o te kino. Te rere atuʻanga mātou nā runga i te pairere, ka kite atu koe i te kino tei tupu ki runga i te ʻenua. Ko tā te Cook Islands Red Cross reira i mātau i te rave i roto i te reira, i te ʻākara ʻōʻonu ē eaʻa te au manamanatā ka riro mai ei manamanatā i muri ake. Ko tāku ngā tuʻanga reira e toru i koʻi mai au i runga i te ʻenua, koia ʻoki, eaʻa te tūranga o te mataara, te airport, e pērā katoa te uāpu. Me kāre i tāmanamanatāʻia e te ʻuriʻia. Ko te rua, kua ʻākara atu au nō runga i te tūranga o te au ʻareʻare, me eaʻa te tū o te ʻare. Me te vai ra te punu, me kāre e punu. E ko te toru reira, te tū o te tītā, te pūrākau, me maʻata te pūrākau, me kore tītā e ʻingaʻinga ra ki runga i te mataara, i runga i te ʻare, e te vai atu ra. Tō atu mātou ki kō i te airport, te ngāʻi meitaki, kāre ʻoki i kino te airport. Kua tae mai te motokā o te ʻakavā, e kua riro nā te reira motokā mātou i kave i te ʻākara atu te tūranga o te ʻenua i runga i te mataara. I reira au i kite i te kino tei tupu ki Aitutaki. Ko tāku ʻangaʻanga reira i rave i roto i tērā tuātau i te ʻākara ē me te ʻāiteite ra te ʻākaraʻanga mei runga mai te rangi i tō runga i te ʻenua. Kua kiteʻia reira kua ʻingaʻinga rāi te pūrākau ʻaere, e te tua o te kai tanutanu, kua tāmanamanatāʻia e te reira, te tua o te uira, tāmanamanatāʻia e te reira, te tautou ʻaere i te uaera nā runga i te mataara, e te vai atu ra. I roto reira i te ʻākarakaraʻanga, kua tau rāi te ʻākarakaraʻanga i runga i te rangi ki tā mātou i kite i runga i te mataara. Tāku i kite atu i runga i te ʻenua, kua te vai ra rāi tērā mataku i roto i te tangata, nō te ʻaka kino tei tupu ki a rātou. Ā rātou i kite ka ʻakapēʻea te ʻoroʻoro ʻaere nei, kimi rāvenga nei, ka ʻakapēʻea, nō te mea ko te ʻare tikāi ʻoki ka set up ʻoki te office ra, kua pueo tākiri tō te ʻakavā ʻoki i te uāpu ra. Nō reira, ʻākara ʻua mai mātou tētaʻi ngāʻi ka makaʻua ei maʻani mea office nō mātou i kō i te PAL. Te reira mātou reira te ngāʻi i ʻakaruru ei, ʻakatanotano ʻaere ei mātou. Tērā uʻanga te ʻuriʻia, pāpū iā koe, mei tētaʻi 99% o te PAL i Aitutaki nei, kua mate. I roto i te reira, te main high voltage, kua mate kātoatoa. Te pōpō, substation i reira, kua mate. Te pōpongi, iā mātou ka ʻaere atu ki runga on-site i te ʻakatau ake eaʻa te kino tei tupu ki runga i te ʻenua. Kāre rā koe te ʻakaʻoro te motokā, tērā, ka ruke te motokā ki Takaangi, kua oti te aranui, kua koe rāua tae atu koe i te ʻare pae nō te mea ki ā runga te aranui te tumu rākau, te uaea, te pōpō ʻatiʻati ʻaere. Ko te mea puʻapinga i te reira rā, ko tā mātou ʻinangaro ē kia rapu ē tētaʻi emergency centre, e rauka rā tētaʻi tauturu. We experienced a lot of damaged equipment. Most of our services were unusable at the time. I think there was only about 10% of our service available around the island on the morning of the cyclone Pat, which was on February 10th, 2010. Due to the power failure around the island, we were unable to operate internet around the island. So when I say 10% of our services was working, it was mainly home phones, and at the time was mainly texting from the main cell site in Takapora. But otherwise, calls weren't very reliable at the time. Thankfully, we had a team from Rarotonga who responded really fast. I runga i te au 'enua, kua oti ia mātou te 'akano'ono'o 'aere i te au 'akateretere'anga i runga i te 'enua, te meia e tōna mema kōnitara. E'a tā rātou ka 'anga'anga i ka rave i runga i te 'enua i te teme e tupu ei tēta'i tūmatetenga. Ko tāku tangata mōrī i 'ārave atu mātou, ko te meia, Ta'i Herman, Te Okota'i Herman, ko ia 'oki tei 'akateretere mai ra, mei te 'akamata mai'anga e tae ki te tuātau i 'ārave ei mātou. Mē kore te meia i te 'akateretere'anga i te 'anga'anga i tērā teme, e pērā katoa te Island Secretary e tōna aronga'anga. Nō runga rāi i tāna au tuatua i tuatua mai, kua riro te reira iāku i te 'akatakā atu e'a tā mātou au tauturu ka 'inangaro i te tāpiri mai i roto i tāku 'ākaranga. Kua mānga e kōkō rā i tēta'i tua e 'akape'ea, nō te mea, 'āre 'oki e tangata i kō i tō rātou office, kua 'aere 'oki i te rapu i tō rātou kēanga. Inārā i te tae 'aere mai'anga te au aronga 'anga'anga 'aere o te komani i tā mātou 'ipa'anga. Kua kite au ē, e 'akaangaanga teia i te rave nō te mea ko tō rātou manako, kāre i runga i tā rātou 'anga'anga. Tō rātou manako tei runga i tō rātou family. Nō te mea, tēta'i pae aronga 'anga'anga tei 'aere mai, 'āre toe kua pueo. Ko te reira tēta'i āku mea i pati mai te au ministries i 'aere i Rarotonga nei, kia tuku mai tēta'i aronga 'anga'anga kia relieve 'aere 'oki i tērā aronga 'anga'anga o te komani i Aitutaki, kia 'oki rātou ki te kēanga e tāmā i tō rātou kēanga. Ko te rua tangata ko ia ko Tote. Kua uiui atu Tote mei te 'akatū te au manamanatā maki tei tupu ki te 'uri'ia. Kua kitea mai, 'āre i ma'ata roa te manamanatā, e ta'i o tā rātou case kino roa atu. Ko ia 'oki te tamā'ine i motu te vaevae i te punu. Mē 'ākara 'ō'onu atu, kua ō kātoatoa Aitutaki i te manamanatā e pērā katoa te aronga 'anga'anga kavamani, te aronga 'anga'anga private e te vai atu ra. Kua kitea mai nō roto i te rīpōti 'ākarakara a te Red Cross, te Marae Ora e te Minitiri o te 'Anga'anga e te Parāni, ē mei tēta'i 68 'are i tākinokino tākiri'ia. Ko te au anoano viviki ka 'inangaro'ia, ko ia tēta'i au ngā'i no'o'anga nō te au kōpū tangata i rūti tō rātou 'are. E pērā te au ngutu 'are i kino tēta'i au tu'anga i tō rātou 'are. Ka 'inangaro'ia tēta'i vai inu, te uira kia 'akameitaki'ia, e pērā ka anoano'ia tēta'i au kai. I roto rāi i tā mātou 'akateretere'anga, te contact ra mātou, Māmā Niki, ki tō mātou 'ōpati ma'ata i Viti, e pērā katoa ki New Zealand, rātou e check mai nei 'oki te report. Tā mātou report teia i rapu mai kia oti, e kia tuku'ia atu ki reira kia rauka mai te tauturu nō kō i te New Zealand. E ta'i rā i muri ake i te 'uri'ia, kua rave katoa atu te māraurau o te 'āpi'i i tā rātou ko'iko'i mārama nō runga i te tūranga o te au 'āpi'i e 'ā i Aitutaki. Ko ia 'oki kua kitea mai ē kua kino tēta'i au tu'anga i te au 'are 'āpi'i. Nō reira ka anoano'ia kia 'akameitaki'ia te reira, e pērā te tūranga o te vai, te uira, te tūranga tuku karere, te mono'anga i te au 'apinga 'āpi'i tei kino, e pērā i te 'ōronga'anga i tēta'i tauturu nō te rapakau'anga i te taitaiā tā te au tamariki 'āpi'i e te au pu'āpi'i i nā roto i te tuātau o te 'uri'ia. I te reira tuātau katoa, kua rere kāpiti atu te minita o te Minitiri o te 'Anga'anga a Āpi'i Piho, e tōna aronga 'anga'anga e tēta'i au mema o te Cook Island Red Cross ki Aitutaki, nō te rave atu i te rua o tā rātou tu'anga 'anga'anga, nō te kimikimi 'ō'onu atu kia kite rātou e'a tikāi te au tauturu ka anoano'ia nō Aitutaki. Kua rave atu mātou tēta'i 'uipa'anga ki te aronga mana, e pērā katoa te aronga 'akateretere o te 'uri'ia i Aitutaki, te tae atu'anga mātou i te 'akakite atu ki a rātou ko 'ē mātou, e'a tā mātou tu'anga 'anga'anga ka rave i roto i te tuātau, e nō rātou i te 'akakite mai i tā rātou i kite i roto i teia vā mei te tupuanga e tae atu ki teia rā. Mātou tuākanga mōri i rave e mātou, koia oki te tomo atu ki roto i te au ngutuare tātakita'i pouroa i runga i Aitutaki, koia oki te kimi ʻōna atu ē tē'ea te kōpū tangata e no'o nei i roto i te au ngutuare. Me tire rātou, koia te ingoa, ē'ea tangata i roto, te vāvāi'anga te tāne, te vaʻine, te tamariki, e pērā katoa me te au tangata e no'o nei i roto i te tūranga o te rongoā metua pakari, e pērā katoa te special needs, te pakipaki taio tā tātou e ʻakakite nei. Nō te mea ko teia au rūpū tangata i roto i teia ngutuare, ka karanga koe ko rātou tēta'i mea pupenga roa atu kia ʻākaraʻia atu. Roto i te assessment tā mātou, me ʻākara ʻare mātou, kāre mātou i ʻākara i te ʻare nō te ʻakaʻouʻanga o te ʻare. Māri rā, kia mārama mātou ē me ka tukuʻia atu tēta'i tarpaulin noʻo, me ka kiu ai nei koe i te noʻo ki roto i tōʻou ngutuare. Nō te mea kāre e rava ana te au ngutuare i roto i tērā tuātau, te ʻakakorongaʻia tērā o te tarpaulin, me tuku atu koe i te tarpaulin, tāpoki nā runga, me ka kiu rāi koe i te noʻo, roto i te tuātau poto, e tae mai te tauturu maʻata. Koia oki, mei roto mai tā te kavamani. Kua ʻākaraʻia rāi te tūranga o te vai o te ngutuare, te kai o te ngutuare. Me kua neke koe mei tōʻou ngutuare, tē'ea koe te ngā'i no'o ai. Kua ʻakatuʻera atu rātou i tētaʻi ʻōpati nō rātou i te ʻōire, kia ʻaere atu te au ngutuʻare kāre i ō pouroa ki roto i te koʻikoʻiʻanga tūtuʻa, nō te tuku atu i tō rātou tūranga ngutuʻare. Ko te ngere o te vai inu tētaʻi manamanatā maʻata tā te Red Cross i kite mai. Kua kitea mai e 568 au tānga vai i roto i te 711 ʻare i tāmanamanatāʻia tō rātou tānga vai. Kua tuku viviki atu te Red Cross o te Kūki ʻAirani i te patiʻanga tauturu ki tō rātou ʻātavai ʻAotereria, e kua ʻārikiʻia mai te reira. E kua tuku mai rātou i tētaʻi taunga nō teia tuʻanga, e pērā tētaʻi matīni nō te tāmā vai ki Aitutaki, nō te rave atu i teia tuʻanga. Kua tukuʻia atu ai ki roto i te rima o te tua pārurumaki, koia oki te Public Health. Nō te mea ko rātou tei kite te anga i te au puna vai i Aitutaki, te ka riro i te ʻāngai i te tangata ki te vai. Iā mātou rā oki te kaʻokimanga i taua tuatua kite ki roto i te ʻuipānga, kua ʻaere mai tētaʻi metua tāne o Aitutaki, koia oki a Pāpā Ron Maki, e kua ʻakakite mai ai ʻaia ē te puna vai meitaki roa atu, koia oki te puna vai i konei te ʻare ʻakavāʻanga. Tērā vai nānā, kāre roa tērā vai e pau. Kua ʻōro atu mātou i te ʻākara, e kua ʻakapāpū mai rā tō mātou tangata nō Australia, teia e vai tikāi teia, kāre i kairoʻia ki tai. Kua tāʻangaʻia atu teia machine i te ʻāngai atu ki te tangata, ki te vai unu. Partners first to see. Kia oti mai te au rīpōti a te au tuʻanga kātoatoa, kua tuku atu te Kavamani Kūki ʻAirani i tētaʻi patiʻanga tauturu ki te Kavamani Nūtirēni, e pērā te United Nations. Kua rauka mai te tauturu mua a Nūtirēni nā roto i te 200,000 tārā nō te tauturu viviki i Aitutaki. Kua nā roto tētaʻi tuʻanga o teia moni i te putuputuʻanga Red Cross, i te mea ko rātou tei ʻakatinamouʻia kia tuʻa atu i te au rāvenga tauturu ki te ʻiti tangata o Aitutaki tei anoano tauturu. Kua tae atu te reira tauturu nā runga i te paʻirere Hercules o te Vaeʻau Nūtirēni ki Aitutaki, koia te tāpōrēni, te puʻākapa, te generator, te au mōʻina vairanga vai, keke matīni, te au mea ka anoanoʻia nō roto i te ngutuʻare, te au matīni tāmā i te ʻenua, e pērā kua tuku katoa atu te Vaeʻau Nūtirēni i tō rātou aronga tūkatau i te rave i te au tuʻanga ka anoanoʻia kia ʻakameitaki vivikiʻia. Kua pāti te 600 tāpōrēni e te 43 puʻākapa i tuʻaʻia atu e te putuputuʻanga Red Cross ki te au ngutuʻare tei kino tō rātou au ʻare. Kua angaanga kāpiti ki te au mema o te Red Cross, te Vaeʻau Nūtirēni, e tētaʻi au aronga kāmuta rāi o Aitutaki, i te tāmoumou atu i te au puʻākapa e te au tāpōrēni. Ka tukuʻia te tāpōrēni ki te tangata i roto i te ngutuʻare. Me kua rent koe i tērā ngutuʻare, koe tangata i noʻo i roto i tērā tuātau, ka tukuʻia te tāpōrēni kiā koe i raro ake i tōʻou ingoa. Nō te mea ko te reira te ingoa i rētitaʻia ki roto i te kimikimiʻanga o te tuātau o te assessment. Pouroa tā mātou au tuʻanga kia tū te kātoatoa, kāre ka ʻakangereʻia tētaʻi. Nā roto i teia i tupu, kua riro teia ei ʻākaraʻanga e te ʻāpiʻi mai kia rātou i te au tuʻanga tūkauī tei tupu, e kia ʻakameitakiʻia nō teia au tuātau ki mua. Te mārama tei rauka mai nō runga i teia Cyclone Pat, ʻia koe rāi te mea mua, kia ʻakatanotano tātou i te ʻakateretereʻanga i runga i te ʻenua, ea. Tāku ʻākaraʻanga rāi kua mānga tāʻiʻi te ʻakateretereʻanga i runga i te ʻenua. ʻĀre i pāpū meitaki tikāi ko ʻai te pū. Me mako rāi te ʻakateretereʻanga i runga i te ʻenua, ka mako rāi te ʻangaʻanga. Kua ʻakatupu mai mātou i tā mātou pupu e kāpiki nei ko te ERT, koia ʻoki, e 10 tangata e mata i roto i teia pupu, ko rātou te au tangata mua te ka ʻaere atu ki roto ʻua atu tētaʻi au ʻuriʻia, te au manatā ka patiʻia mai mātou. Since the cyclone, we've learned a lot from it. And our main office back in Rarotonga has been really helpful since then. Kua ʻākaraʻia atu te runga i tā mātou tuʻanga ʻangaʻanga tei ʻakatakaʻia kia mātou, e tā mātou ka rave. Kua ʻōrongaʻia atu te reira au mārama reira ki te au tauturu, te au turuturu, koia ʻoki, i roto i te tuʻanga o te government stakeholder, partner stakeholders e karangaʻia nei, i raro ake i te tāmarumaru o te tuʻanga ʻuriʻia o te Cook Islands. Te experience rā kia ʻākara meitaki tātou i te au warning e ʻaere mai, kia assess meitaki. E ʻakapapaʻanga tā mātou, tā te Basileia i ʻakanoʻonoʻo, kia rauka rāi teia au ʻakapapaʻanga, me kore tētaʻi ʻua atu nūti nō runga i tētaʻi ʻuriʻia kia nā roto i teia pupu aronga, koia ʻoki ko te pupu o te aronga o te ʻuriʻia, nō te mea, me maʻata ʻoki te au nūti e ʻaere ana tūkie, tūkie ki runga i te ʻāfata tūtū, ki runga i te tātou rātio, ka ngatā reira i te tangata reira i te ʻāriki ē mēnā e tika ai te mea tano. Nō reira, e mea tau rāi reira kia nā roto i tētaʻi tūranga e taʻi, tētaʻi pupu ʻokotaʻi, tei ʻakatinamouʻia e te Basileia, kia kave i teia karere ki tētaʻi ʻua atu tangata. ʻĀre ʻoki mātou i papa ake mō teia tūtū, me ʻoki ʻakaʻō mai, nō te mea te raʻiʻanga o te poupou peao, ʻoki ʻakaʻō rāi ki runga. Nō te mea ko te mānakonakoʻanga kia tukuna teia poupou peao, te wā e peao ʻaere ki raro. Nō te rava kore rā o te moni, ʻāre te reira i rauka i te ʻakatupu. Te kimi mātou nei rā i tētaʻi tauturu nō te ʻakatupuʻanga i te mānakonako, kāre nō te peao te mānakonako, nō te ʻenua tangata, nō te konitara, e kia tukuna te au peao line kātoatoa ki underground i te reira. Kua kiteʻia mai, ka ʻinangaro kia maʻata mai te au tereini i te au tangata, te au tangata ʻangaʻanga kaumani, e te au stakeholders, pērā katoa te iti tangata i roto i te ʻoire i runga i te tuʻu o te ʻenua, tō mātou putuputuʻanga, te au volunteers, kua ʻākara katoaʻia te au taeake i roto i te ʻangaʻanga kaumani, kia piri katoa mai rātou ki roto i te au tereiniʻanga, nō te mea, te maʻataʻanga o te tangata e riro nei i tauturu ia mātou i te pae ʻenua i Voʻo, koia ʻoki, e aronga e ʻangaʻanga ana rāi nā te kaumani. ʻInangaro rāi tātou kia tereniʻia, kia kite tātou ē, eaʻa te au ʻangaʻanga ka raveʻia, te ʻakapapa ʻaere ia tātou nō te reira tuʻanga ʻaere, te ʻakatetemamao ʻaere te au safety shelters ʻaere. Tētaʻi mānga ka tātou e mānga exercise nō runga i te au warning e ʻaere mai nei, kia kite tātou ē, eaʻa te ʻāiteʻanga o te reira au mea ʻaere ka tae mai kia tātou. Rauka mai tētaʻi manako ʻōu, koia ʻoki, kua tupu i te tuku atu te au ʻapinga tauturu, mei te tarpaulin, kitchen sets, te moʻina vai plastic i ka rauka ia koe i te ʻāmingimingi, te blankets, ki runga i te au pae ʻenua tātakitaʻi i roto i te Cook Islands. Pērā katoa kua rauka teia tikaʻanga i te kave mai tētaʻi au mema o te ʻĀtaua i te tauturu i te ʻakamātūtū i tō rātou mārama me tupu ake teia ki tō rātou ʻenua. Te ʻakamāroʻiroʻi mai nei mātou i te au mema konitara, te au pae ʻenua, pērā katoa te au ministries kia ʻāmani i tētaʻi disaster plan nā rātou. Nō te mea, me kāre e au plan, me kāre koe e kite, ʻāpeʻe koe i te raveʻanga o te ʻangaʻanga, Kāre rā e mako te ʻangaʻanga, nō reira ko teia tētaʻi ā mātou. I roto i te tuʻanga o te WATSAN, ko te tūranga ʻoki o te vai, kua riro teia unit ʻōuri ei ʻakatupuʻia i te tānga atu te vai, i mua ake ka tupu ei te au manamanatā, kua ʻaere atu tētaʻi metua tāne, a Repoama, i Takapini i te Cook Islands, e kua kuʻikuʻi ʻaere mai tētaʻi au kimikimiʻanga, mē ka tano teia machine ki runga i tērā ʻenua. ʻIakū rā kāre rā mātou i mako roa i tērā tuātau nō runga i te assessment. Ka ʻinangaroʻia e tātou kia ʻāpiʻiʻia, kia kite tātou ē, eaʻa te au mea ka ʻinangaro mātou kia kite. Nō reira mē rave ake te au pā ʻenua ʻaere tā rātou mea ʻākarakaraʻanga i te au ʻapinga ʻaere tei kino ʻaere ra, mē ʻōkē mai tā rātou ripōti, kia tano tā rātou ripōti mai ā. Nō te mea, ʻāre rā ʻoki mātou i te pati tauturu ki Niu Tireni, pati tauturu ki te au ʻenua mamaʻo ʻaere mē ka ʻinangaro tātou tauturu. Kia rauka roa mai tērā ripōti. Mē kāre tērā ripōti e tae mai kia mātou, ʻāre rā ʻoki mātou i te pati. Ko tētaʻi mea meitaki katoa i rauka mai nō roto i teia, koia ʻoki te au takaiʻanga, te ʻakakiteʻanga, ʻakakiteʻanga i te tūtau matakiteʻanga, te au takaiʻanga, te au machine e tāngangaʻia ana. Nō te mea, kāre ʻoki sat phone i Aitutaki i tērā tuātau, ʻokotaʻi ʻua nā Mike Henry. Mei tērā mataʻiti rā, kua rauka ia mātou i te pati ʻakaʻou atu tētaʻi tauturu moni, i te ʻokoʻoko mai, i te ʻakakī pouroa i tō tātou pā ʻenua ki te satellite phone, e riro nei nā te Red Cross, nā mātou e ʻakateretere. Kua riro katoa tētaʻi au machine tāʻau e kite nei i roto i te au pati i konei i teia ngāʻi, i te tauturu i te ʻakataka atuʻanga, mē kore tāmāmāngakā mai i te au tuatua ʻakakite mē tae mai mei roto mai i te tuatua ʻakakite mei Viti, mē kore mei kō mai iā Arona mā. I te tuātau i reira kua rauka ia mātou i te set up i tētaʻi mea, te ʻakatupu i tētaʻi trust fund, ea. Nā te komani rā teia i ʻakamata, nō reira ʻakameitaki au i te komani nō teia manako mānea. Mē tae ki reira te kāpiki, ka rauka ia mātou i reira te rave veveki ā. Nō reira, ko tētaʻi rāvenga meitaki tērā i rauka mai, te set up i te trust fund nā mātou, e te tauturu ʻaere i tā mātou ʻangaʻanga i teia ngā taime nō te ʻuriʻia. Mea ʻopenga rā i kitea mai, koia ʻoki ko te counselling. Nō runga i te tū o te kōpapa o te tangata i roto i te tuātau i manamanatā. Mē ʻakare tatao atu i te tangata, kore ake rā te meitaki ʻua rā, a roto rā i tōna piʻo roro, kāre, kua tāmanamanatāʻia ki te mataku e te vai atu ra. Nō reira, kua riro mai rā teia tētaʻi tuʻanga te PSP, koia ʻoki te tauturu i te ʻakapūmanaʻanga ki te tangata. Te karere ʻakamāroʻiroʻi ʻua nō konei i te ʻōpati o te ngāʻi ʻākarakara reva. Kāre i te mea rā e au peroveta mātou, e ka rauka ia mātou i te ʻakakite atu i te kaveinga o te ʻuriʻia i te au tuātau rava rāi. Mē ʻakamatakiteʻanga tētaʻi ʻaere e ʻakakiteʻia atu nā runga i te rātio, nā runga i te ʻāfata tūtū, kia tangi tātou ʻua rā kia ʻāriki i teia. Mē kāre i pāpū iā koe, rīngi atu i te ʻōpati o te ngāʻi ʻākarakara reva, mē kore rā, rīngi atu ki te aronga i kite ei koe, mē i ʻakarongo koe nā runga i te rātio, kia ʻakapāpū ʻoki ʻua rā e te tano i teia.